Қайырлы футбол күні, құрметті жанкүйерлер. QFL KZ сайтының тікелей эфирінде Қазақстан 2-ші лигасы 16-шы тур аясында өтетін Елімай жастар жеңіс жастар арасында ойында сіздердің назарларыңызға ұсынамыз. Иә, бұл солтүстік-шығыс конференциясы Елімай міне Алтай стадионында Өскемен қаласында міне жеңіс жастар командасын қабылдап отыр. Бұл Сергей Вишняков бастапқы құрамы 4-5-1 жүйесі. Жалпы міне төрешінің ысқырығы шалынды, ойынымыз құрметті көрермен басталды. Елімай жастар дәл қазір сонымен міне пас, соққы және гол! Роман Муртазаев есепті ашты, 1-0. Иә, Перц ғайып тобын орындады. Ал бұл жерде қорғаныстағы қателік және гол, 1-1. Есеп теңесті, құрметті көрермен. Голдың авторы Жәнібек Қорғанбек. Міне пас, Перцух бос қақпаға қарай міне әріптесін шарып берді және бұл гол. Нұрсұлтан Рауанұлы қайтадан Елімай жастар командасын алға шығарды. Муртазаев жылдамдығын қосты. Роман Муртазаев. Сонымен міне керемет пас және гол, 3-1. Юрий Перцухтың керемет ассистінен кейін міне Муртазаев та зор пас шарт берді командаласына және Роман Муртазаев. Сонымен пас асырылды. Добеуде баспен соққы, бірақ қорғаушылар міне өз қақпашына көмекке келіп үлгерді. Жақсы пас, Муртазаев. Ендіше өз гол соға мекен. Иә, өз гол соқты Роман Муртазаев та да. Дубль, 2 гол соқты Роман секілді. Муртазаев. Міне пас керемет. Сонымен 5-ші гол бар. 5-ші гол бар. Бұл жолы Перцух. Юрий Перцух міне сақтап қалудың амалын қарастыруда. Алға қарай бірде теуіп көрді. Қуаныш Шаймардановқа тура жетті. Перцух пен Муртазаев ашылып келе жатыр. Міне Шаймардановтың пасы. Перцух ортаға және Муртазаев. Хет-трик. Перцух Муртазаев дуэті міне тағы да көзге түсті. Есеп 6-1, құрметті көрермен. 7-ші, 8-ші, 9-ші, 10-ші гол соғуға жанбағуда. Бұл жерде Муртазаев міне керемет пас. Перцух ортаға енді. Керемет соққы және гол. Иә, бірақ ассист берген Перцух емес, Нұрсұлтан Рауанұлы. Және қуаныш. Ал қауіпті жағдай. Ақбаш құтқарды. Командастарына жеңілген. Соққылар статистикасы 10-5. Елімай командасының пайдасына. Ал жалпы жеңіс жастары міне. Бұл пенальти, иә. Амариевтің соққысы. Соққысы айдалаға кетті. Екі-екі міне шабуыл. Соққы, бұл гол! Гол, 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 гол. Жақсы нүкте Владислав Левкович депті. Және 9-1. Тебет кірет, тебет кірет. Ол жағынан бізге жақсы, бірақ енді халыққа қиын. Ал бұл жүрде. А, 10-ші гол, 10-ші гол, 10-ші гол соғылды. 10-1, құрметті көрермен. 10 гол.
Я осылайша, құрметті көрермен, Елімай жастар жеңіс жастар арасындағы матч тәмам. Есеп 10-1. Мұртазаев және Пертух бастаған Елімай осылай ірі жеңіске қол жеткізді. Білгеніңіздей, осылайша, құрметті көрермен, матчымыз аяқталды. Сіздермен бірге